No, no, per si riesce un po', no. Perché poi non è molto semplice. Ma solo perché se non to sì. Allora, sì, perché ci sono. Prihodnost je rada polna vprašanj, strahov, negotovosti in odgovore lahko poiščemo le sami. Čeprav se moramo zanje včasih potopiti globoko. Toda zmeraj se splača, kajti v največjih globinah se skrivajo največje skrivnosti. In ko prideš enkrat do tega spoznanja, želiš tvegati, se potopiti, ker le tako si vedno bliže sebi.